Hola, hoy vamos a armar una computadora HP de la serie 15. Esta computadora lo que se hizo es que se reemplazó el motherboard. Estaba dañado y hay que reemplazarlo, entonces les voy a explicar cómo armarla. Lo primero que hice fue conectarle, ponerle este conector que es el de donde va la fuente de poder. Ahora, lo que vamos a hacer es conectar el disco duro. Este es el conector del disco duro. Lo que pasa es que es un poco difícil ponerla y después poner el conector. Entonces les recomiendo que primero pongan el conector del disco duro. Solo se engancha aquí. Eso es todo lo que se hace. Y la insertamos justo en todas las ranuras del puerto USB, del HMDI y este que es el de la red. Ponemos todos los conectores que quedan hacia abajo, arriba del motherboard, para ponerlo a conectar. Nos fijamos que esté bien asentado. Introducimos el conector de la fuente. Esta en especial lleva un protector para que no se deshace. Solo vemos que entre bien. Bueno, necesitamos un desarmador de cruz. Casi todos los tornillos de las computadoras llevan desarmador de cruz. Hay que atornillar. Lleva 2 tornillos ese soporte. Esa plaquita para que no se zafe tan fácilmente el conector de conectamos el video en la pantalla. Aquí vamos a conectar este es el de la bocina. Este es el conector de la bocina. El flex del disco duro. Solo tiene una pestañita, hay que levantarla, meter el conector con cuidado y bajar la pestaña. Esto lo pueden hacer con una herramienta de plástico que son como estas. Este es el conector del CD, del DVD. Parece que por ahorita son todos los conectores que hay que poner. Ahora vamos a poner los tornillos que lleva el motherboard. En este son 1, 2, 3, son 4 tornillos que lleva el motherboard. Normalmente los tornillos que van en el motherboard están marcados por esta flechita en blanco. Esto indica que lleva un tornillo. Aquí bueno, se nota un poco más. Aquí se nota un poco más en esta parte de acá y este de aquí. Esa flechita blanca indica que lleva un tornillo. Si lo ponen en otro lado, cuando traten de armar la parte de arriba, la de abajo, muchas veces no coincide porque están metiendo un tornillo donde no debe de ir. Entonces tengan cuidado de que lleve en el motherboard, que tenga esta plaquita, este triángulo. Vamos a colocar la tapa de acá, de arriba. Esta tapa está
por encima se pone a presión. Vamos a hacer que coincida. Y solamente vamos a hacer presión hacia abajo para que para que enganche. Lleva dos conectores, este que es el del encendido. Vamos a poner el flex, es igual, es subir ese ganchito negro, se inserta el flex y se baja el ganchito, y en este es igual, este es el flex del ratón. Aquí llevaba tornillos, hay que ponerle los tornillos. Aquí hay unos números donde me indica el tornillo que lleva, y que bueno, y que ahí va un tornillo. En la parte donde va el DVD lleva 3 tornillos. Estos tornillos son aquí y aquí son 3 tornillos. Estos tornillos son más planos. Si pueden ver aquí, son unos tornillos muy pequeños, son planos. Y bueno, el desarmador también es de cruz, pero es un poco más pequeño. Tiene muy poquito mano el desarmador, por eso es que no agarra bien, pero está. Ok, ya pusimos estos 3 tornillos. Bueno, aquí ya había puesto la memoria, pero es muy fácil de poner. Nada más se inserta la memoria en la ranura del slot. Se hace presión hacia abajo y ya está puesta la memoria. La Wi-Fi igual. Se inserta, se baja y lleva un solo tornillo. Lleva un solo tornillo. Vamos a conectar el cable de la antena. Solo entra presión este. El cable de la antena. Ahora bien, en la parte vamos a conectar el teclado. Este igual es como todos los demás conectores, se levanta la pestañita negra, se inserta el flex, del teclado, se inserta el flex, se baja la pestaña. En esta computadora tiene unas pestañas muy pequeñas y entra solamente a presión el teclado. Pues vamos a colocar las pestañas y vamos a hacer presión. Se tiene que oír el clic de los seguros que tiene. Aquí, ahí está. El teclado está puesto. Insertar el DVD. Solo igual hasta que haga clic y lleva un tornillo.
Ahora vamos a poner todos los demás tornillos que hagan falta. Todos. Acá. Terminamos de poner todos los tornillos de la tapa de abajo. Vamos a colocar la tapita de donde va la antena Wi-Fi y la memoria. Ganchitos que cierran a presión. Bueno, parece que vamos a colocar la batería. Ponemos el seguro de la batería. Vamos a conectarla y a probarla. Ok, aquí el LED de la batería está encendida. No sé si se alcanza a ver porque está conectada, que hay corriente. Vamos a prenderla. La computadora está funcionando. Muchas gracias por ver este video de cómo armar una computadora HP. En este caso no funcionaba el motherboard. El motherboard fue irreparable. Lo tuvimos que cambiar. Y bueno, espero que les sea útil, que les ayude. Y suscríbanse a mi canal. No olviden de ponerle un dedito arriba. Si les gustó, déjenme sus comentarios, sus dudas. Somos ICEA Electronics y hasta la vista.